Kuv mus mus ua si tau ob peb lub hlis, kuv lug txug tsev tsis faib, dab tsi los tsis muaj noj, tsis plaj cog tuag huv nkaj kiag coj qhov tso huv tsev. Kuv mus kiag huv tsev kuv kheev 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 dlej, cia li muab kiag taub dlej haus kiag ib pas tag nrho. Xav xav tsis muaj dab tsi no, ua cas ne, muab ua ntej huv tsev. Yuav plab luaj no, tso txiv noj xwb. Txiv yuav nrag kiv, lawv coj txiv qau qaij, lawv coj txiv qau qaij, txiv zoo zoo tuag, txiv zeeg xuam lug. Kuv khaws tsis tag npaum li os, tsis xav noj, txiv xuam lug plawv voj ab, khaws tuaj pleg xwb los tuaj tas nag. Xav khaws no ces peb tuaj kuv coj peb mus khaws os, txiv zoo tag kawg li hos. Xav mus peb mus, ib chim peb rov qab mus khaws, yog muaj cua hlub tag kawg mas zeeg zoo tag kawg. Fab fab tuaj kuv twb tsis xav nyob li os, tab sis mas kab los ib chim li mas nrhav txua es mam li luaj. Ces fab tag kawg, thaum kuv mus twb tsis fab ho yog kuv lug cov kub nroj twb txwj nkaus kuv li na. Nws mas ntshe muaj nab ces nab thov zoo kawg, nab nyob hauv no ntshe nab ces loj loj zem, nab tsis xav mus twg li. Nab nyob ib leeg ntshe nab, yej lub chaw no mas suv tas tas.